Malawian cameras. Welcome back to the YouTube channel Malawian Camera. Hi guys, video hii it's about helping a brother. Yeah, ndafusidwapo ku inbox penapo ma comments. Some people asking me about ma toothpaste ku China uno opanga brighten mano kapena kupanga whiten mano. Inenda zionapo pa internet anthu akumapanga zimenezo maziwa ma China ambiri mano awo sali white ya makhala yellowish a little bit ya chifukwa cha eating habits so amafuna mano atakhala oyera ngati ama Africans ambiri mano awo amakhala white. Moti even ma China ali ndi toothpaste amene ndotchuka kwambiri, very old toothpaste brand ya company yaikulu ngati Colgate ije, dzina lake ndi Black People's Toothpaste. Anaichula nditu kunati Black People's Toothpaste chifukwa amadziwa kuti ma black people amakhala ndi mano a white kwambiri, nde amagulisa amapanga market toothpaste imeneyo ndi dzina loti Black People's Toothpaste in Chinese. Only every Chinese person knows Black People's Toothpaste. It's a brand ndithu. Anyway, this video ndimafuna ndingo peleka kuma suggestions. Ineyo my teeth are relatively, they are not very white, but they are relatively white. And nthawi zina zake nthawi yakusadziwa ina yake my teeth were also turning yellowish, and I noticed and I changed my habits. And one habit yomwe I recommend the changing the way timatsukira mano. Anthu ambiri kwathu ku Malawi timatsuka mano kamodzi pasiku, anthu ambiri, sindikunena kuti aliyense. And nthawi zambiri timasankha kutsuka mano mamawa tikadzuka, which is obvious chifukwa kaja timamva fungo chani so we think kuti titsuke mano kamodzi mamawa tikadzuka basi kenaka the whole day mpaka ukagonaso. Yeah, komano it's very advisable kuti tizitsuka mano at least katatu. Ngati katatu nthawi zambiri sitingakwanise ifo kuti masana timakhala tili kunja kuthamanga kuzintchito, then at least kawiri. Yeah, so ineyo padakali panopa ndi kawiri, mamawa and before sleeping. Mwadya dinner ija kaya mwadya chani kaya mwezi chani, then usanapite ukagona nthawi imene ijayo. Before bedtime I would clean. I think this helps a lot to maintain oral hygiene. Ineyo that is enough. Komano ngati mano ako ali yellow kwambiri and ukufuna kuti apange akhale white, osati kungotsuka mkamwa for kutsuka mkamwa, koma ufuna mano ako asinthe akhale white. Choyambirira uziwe zinthu zimene zimapangisa 10 mano yellow. Zambiri zimakhala zakumwa zakudya zimene timadya and sitimatsuka after kudya. For example, anthu amene mmasuta fodya amapangisa mano. Anthu amene mmamwa tea, black tea kwambiri, coffee kwambiri, zimene zizi zimapangisa mano kuda. Ngati umamwa coffee, umamwa black tea kwambiri. Yeah, so normally anthu amati akamwa zimene zija after some time amakapanga brush. Komano ambiri timangomwa zimene zija kumwa tsiku lonse, so mano will turn yellowish normally. Pali zinthu ngati tea, black tea, coffee, even ma drink a black ajena Coca-Cola, this kind of things zimapangisa so mano aja kuti akhale yellowish. So you better avoid those things. Kapena uzikhala conscious
ngati wamwa zinthu zimene zizi, make sure kuti after some time you go and brush, uzaona kuti ka difference kazayamba kuoneka. Yachiwiri ina yomwe anthu ena ku America kwamapanga amayitchula kuti oil pulling. Oil pulling amapanga swish mkamwamu ndi mafuta ngati ophikira, and amapanga zimenezo after brushing the teeth. Palibepo science yonena kuti scientifically proven, koma anthu ambiri amakhulupirira kuti it works. And pali ma oil ngati sunflower oil, sesame oils, and coconut oil. Ndizimene anthu amagwiritsa ntchito ambiri. Coconut oil, sesame oil, kapena sunflower oil. Ndizimene amachita, utsuka mano aja amene umadzukira nthawi zonse madzulo aja, then umamwa mafuta aja pang'ono, ndikumachukucha mkamwa, kuchukucha for some time, upange kuchukucha. Ukachukucha zimathandiza ati kuchotsa zinthu zimene zinakakamira, and slowly kenaka umalavula ndikupangaso ndi madzi kuchosa. Mmene ndimapangira ndi ma mouthwash aja chonchicha. So that helps. And ina yomwe ndikukumbukira ndi yogwiritsa ntchito yomwe kwathukuso anthu ena amadziwa kale ndi baking soda. Baking soda amagwira ntchito. Of course anthu ena amanena kuti ali too harsh, kuti amatha kufewetsa enamel. The enamel is the protective layer ya manoe. We need also to protect the layer. And for too much brushing, imabanga erode the surface, and can also cause future problems. Komano baking soda, many people trust baking soda. If you want kuti mano awa akhale white, some akhala white pombo kuti wangopanga kamodzi basi white wayambika ayi. Komano if you do it consistently within a month, utakupanga noti kuti mano ako asintha. Ine I recommend zinthu zitatu zimene zizi. I don't recommend zima adverts zimene maona za zima chemicals zimene ma Chinese amapanga. Most of those toothpaste are not really safe, and you don't know the chemicals that they use. And ukamagwiritsa ntchito, you don't know, you swallow things, they just to zitetezeni chifukwa kuli makhansa kunja kuno. Zinthu zina zimalowa mthupi mundu ukakumatirira mthupi mundu kuzakuyambisa ndi zinthu tizilonda, ndi zinthu tinatake, ma growth tinatake, tsiku lina mudayiwala. Zili ngati zimankhwala zimene anthu akumapanga za zima chemicals zoziyeretsera. Those things also samalani, especially ma products amene mukugwiritsa ntchito, mukuwadziwa kuti akupanga ndani, makampani anji ali safe. Nthawi zina anthuwa alibe chisoni bola apange ndalama. Anthu alibe chisoni bola apange ndalama. So amatha kuziwa zoti makemiko, even iwo makemiko sangagwire ni manja, amakhala kuti akuguza maglavu chanchani. And maglavu osu kuti akupangira ukhondo, akuziteteza iwo, akuziwa zoti makemiko awo ali dangerous, and they are wearing gloves kuti aziteteze iwo. Komano akugulitsani inuyo muzikagwira zimene zija muzikayika pa khungu lanu. You never know. Anthu akumapezeka kuti kutsogolo samamwa mowa sanapangepo sonozotepo fodya, koma akukhala ndi ma kidney problems, akukhala ndi zinthu zosiyana. Nthawi imene yoyo atayiwala kuti ankagwiritsa ntchito zima chemicals kudziyeresera ali ndi zaka 20. Matenda amene akutulukira ali ndi zaka 50. You understand? So be careful. I don't recommend zima chemicals ngati zoyeretsera mano zoti kupanga kamozi. I recommend going to a dental clinic. Amathandiza so kutsuka mano. I mean, just it works. Yeah, if you go to dental clinic at least once a year or twice a year, ndukakupanga, and then you continue on your own kusatirize izindanenazi, you will see a difference ndi mano ako. Cheers. I hope this is helpful to many people.
Like, share, Malawian cameras, right.